Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung. Jorao chini IPFT South District Committee tei Gomati District Committee, duita District Committee combine khlaiwi South Tripura ni chini Zonal Development Officer ni thani bo chini kaisa demand party ni wngwi chwng yapharkha, tei bo bai malaiwi, JDO saheb bai malaiwi, tabukni present je development ni condition, tei previous ni je bini zonal ni under o kwbangma sub zonal office tongmani bo, tei kwbangma sub zonal office ni under o, specially chini Tiprasa rokni kami amchaio je haro development wngya, tei beneficiary distribution khlaithani bo kwbangma durniti tongmani no twiwi chwng kwbangma kokno salaikha. Tei recently tabukni je present condition o, specially tabukni je sikla bekar rokno twiwi kaisa scheme tikhlaikha, auto rickshaw, abo every village committee ni duita quota khlai je distribution khlainani bagwi ADC ni high authority ni madhyome je notification khlaijakmani, abo bo haino resolution pass khlaimani ba resolution submit khlaimani aro jaga bo perfectly babe chwng nukya. Baksa bodol khe bini favor ni wngwi maximum submit khlaijak tongo, ba chwngno kono cooperation khlaiyawi omo hai khe directly sub JDO ni thani bo rwphainai tongo. Aborokno chwng JDO saheb ni thani chwng saka, abo up to panchayat level ni madhyome village committee ni je elected body tongnai rokni madhyome resolution nawi perfectly khlaiwi abono submit khlainani wngthung. Tei chini oro jagao chini point tongo. A point no twi no chwng tini kok salainani phaitani o. Chini specially chini logeo tongo chini Ompi Bidhan Sabha ni chini IPFT ni MLA borom gwnang Da Sindhu Charan Jamatia, tei IPFT Central Committee ni chini Vice President borom gwnang Sir Krishna Kanto Jamatia, tei chini Youth IPFT Central Committee ni chini Honorable President, hai khe ba IPFT Central Committee ni bo chini AGS borom gwnang Dhananjay Tripura, tei chini South District ni IPFT ni respected leaders, tei Gomati District ni chini IPFT ni respected joto leaders rokno tongo. Omo hai khaino chwng bwskango JDO saheb ni thani o chwng kok rwui phaikha. Bwskangni development ni samung jekunu high authority ni bisingtwi notification khlaijak hwnkhe cooperation khlai, coordination ni bisingtwi khlaiwi je guideline ni mutabek khlaijakmani no guideline abono follow khlainani wngthung hwnwi chwng JDO saheb ni thani o chwng tini chini memorandum no chwng yapharkha. Aboni bagwi specially tini chwng nugo, omo hai khlaiwi kamini bororokni bagwi specially chwng tabuk bwskango samung tangnani thangkha hwnkhe chini IPFT ni je daityo tongnai, je responsibility o tongnai, chwng joto mansak administration bai chwng cooperation khlai samung tangnani bagwi chai tongnai. Sothik borok, sothik beneficiary, sothik je manani odhikar borokno chwng pusok rwnani bagwi joto mansak chwng sohojogita rinai. Aboni bagwino Gomati district tei South district ni IPFT ni chwng duita district committee ni wngwi chwng tini combine khlaiwi JDO saheb ni thani o chwng chini sanmung tei chini lukurokni naharmung tei chini kami amchairokni kwbangma birmano twi chwng boni thani yapharmani o chwng aswk jora twi no kok kwcharnai. Jotono hambai. Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung.